Kucingku, Mio, sedang sakit batuk. Setiap kali dia batuk, hatiku terasa berat. Aku sudah bawa dia ke dokter hewan, dan ternyata dia terkena infeksi saluran pernapasan. Dokter bilang, ini umum terjadi pada kucing, terutama yang suka bermain di luar. Aku harus lebih memperhatikan kesehatannya. Sekarang, aku memberikan Mio obat yang diresepkan dan memastikan dia banyak istirahat. Aku juga menyiapkan makanan yang bergizi dan hangat untuknya. Melihatnya berjuang membuatku ingin melakukan segalanya agar dia cepat sembuh. Mio adalah teman terbaikku, dan aku akan selalu ada untuknya, apapun yang terjadi.